Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Let's see what was happening on last night's episode, second episode of Izingane Zesithembu. Usne was continuing from last week. Yeah, I was chatting and laughing with Kagiso, having iclosure bebeheva iclosure yabo bethunana abantu bebesemathandweni, so abafunanga uyeka nje kanjalo. And uKagiso was meeting uNkanyezi for the first time. uNkanyezi was supposed to be her daughter but turned out to be not. Yo, kwakuningi. He looked like ebezaba ngotata oright bethunana, ebeza ngubaba oqotho uKagiso. And then usine ngapha ubhizi, ubaba wengane this, ubaba wengane akazufuna sibe zichomi. Udabephi nalo baba wengane nasine, ngitheni ndingamthembi nje usine nalo baba wakhe wengane. And I love i-relationship kaMakheke bethunana noMpilo, inala vibe man, bobabini ba-free komnye nomnye, bathetha free, bayashare. But kodwa ke it's not fair lento eyenzekayo kuMpilo bethunana, leyo ba ifight yabazali bakhe imchaphazele. Bekungamelanga nje at all buMpilo uphakathi efightini yabazali. Abazali xa besilwa mabazilwele, abantwana bangabafaki. Why drag kids bethunana ezingxakini zabantu abadala? Yo. And ke uMpumelelo, kasijonga uMpumelelo yena undenzela iwari bethunana, undenzela iwari nje kakhulu from kwesi sithembu sakhe asifunayo. Uyabona esi sithembu uba asisebenzi, unayo i-role model yesithembu apha endlini, utatakhe kumele ajonge apha kuye. Uyayibona uba le nto ayisebenzi esithembu sakhe asifunayo. Nanku utata wakhe esemzumbe uzihlelela yedwa, uyaziphekela bethunana, kodwa unabafazi abahlanu, ulonely uGayi. Kanjani? Hayi, andimazi nje uMpumelelo, or adiyazi noba ukopa utata uMseleku na. Yonke into yenziwa ngutata uMseleku uyayikopa, ufuna ukuyenza, or kahle kahle yintoni le imenza afune isithembu. I-reason yakhe andiyivisisi uba yintoni, because ngoba ethetha nobaba wayekhe wathetha notata uNdaba, wayithe into emenza afune isithembu kuba uthanda abafazi. I mean ayikumelanga ibe yi-reason enough leyo yoba ufuna isithembu ngenxa yoba wena uthanda abafazi. I feel akana vision njengesi sithembu sakho uba siqala phi siphela phi sibheka ngaphi, or uzawuphuma kanjani. Naleyo ubathi afuna ukwakha eMzumbe, izindlu zabafazi bakho uzazakhe eMzumbe. Njani naGayi uba wakhe eMzumbe? Because kaloku iMzumbe mosayo yakho. iMzumbe kukho nolwandle, iMzumbe ayibhilongi kuwe wedwa. So olwandle bona bazawuthini wena xa uzogcwalisa abafazi bakho nabantwana bakho ngaphakathi eMzumbe? Because kaloku kusafuneka kohlulwe amafa. Wena xa uzozohlulela ngoku uyozakhela eMzumbe, andiyivisisi mna le nto kaMpumelelo. Why angayozifunela isiza sakhe azakhele le nto athi uza kwakha eMzumbe ngaphakathi phaa eyadini, uthi because uthi ispace sininzi ngaphakathi eyadini. Akathi uba uzowuphuma ayozikhangelela indawo yakhe azakhele. Hayi Gayi. And yena uTirelo, hayi wena Tirelo andiyazi, akekho songa lo mtshato kodwa uvumile. Uvumela ntoni bethunana xa i-red flag zi-90%? Yonke into ayidibani. uMpumelelo akakuniki stability, akakuniki security, zonke izinto uzifunayo azikho, kodwa still usame ngento enye uba ndiyavuma, ndiyangena, ndiyamthanda. Xa umiserable usengaphandle, i-happiness usongena emtshatweni uzayifumana phi? Uzoyichola ndawoni? Yena uTirelo I feel uMseleku imenzele igama, so usancuva, hence efuna ukuremena i-girlfriend, engafuni ubotshelelwa abe ngumfazi wakwamSeleku. Because kaloku ii-deals uyazifumana ngoku, zenzela igama ngoba uthe aze aziwe wabekula ishow yakwamSeleku. So ndiyabona uba usabhilda something, hence esafuna uremena a-girlfriend. Wena sikujongile wena Tirelo. And ke uSisters uthi ufuna istability from kuMpumelelo. Hosh mame, sakubona neso stability sakho. Okay guys, mandiyibeka apha le review yanamhlanje. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if it's the first time coming across the channel. Until next time, bye for now.